ဘုရားတရားလံငါယရနာမြတ်သုံးပါးသလမတို့အားကျိုးသေးသောကရသောကောင်းမှုကံစိနာပေါင်းတို့ကြောင့်မိမိတို့သည်လိုလားတောင်းနာသောအသက်ရှိခြင်းအနာကင်းခြင်းကျမ်းမာရင်ချမ်းသာများခြင်းဆိုင်သောကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြ၍ပရိယတ္တိသာသနာပရိပတ်တိသာသနာထီဟုသောမြတ်စွာဘုရား၏သာသနာများကိုစွမ်းစွမ်းဓမ္မဆောင်ရွက်နိုင်ကြသည်ဖြစ်၍ပရိဝေဒသာသနာရည်သောမဉ္ဇဉ်ဘုံညာဖြင့်ဒိဗ္ဗံကိုလျှမ်းစွာမျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသောသူတော်ကောင်းများဖြစ်ကြပါစေမယံဗန္တေတိတရဏိနသအထင်ကလာမနာကတံဥဘောတထသီလံသမာဓိယာမရှင်ဖယားတပည့်တော်များသည်ကိုးကွယ်ရာဖယားတရားသံဃာသရဏာမြတ်သုံးပါးပေါင်းကိုးကွယ်စိကပြီး၍သူအပ်တယ်လဲမတဖဲအမြဲဆောင်ခြင်းမည်သူဥစ္စာလဲမခိုးပဲအမြဲဆောင်ခြင်းမည်မမြတ်သောအကျင့်လဲမကျင့်ပဲစိတ်ဆွဲဆောင်ခြင်းမည်လိမ်ညာ၍လဲမပြောပဲအမြဲဆောင်ခြင်းမည်မူရစေလဲမသုံးမဲအမြဲဆောင်ခြင်းမည်နေလွဲစာလဲမစားပဲစိတ်ဆွဲဆောင်ခြင်းမည်ပွဲလန်းကြည်ရွှင်လှပြင်လဲမပြူပဲစိတ်ဆွဲဆောင်ခြင်းမည်မြင့်မြတ်ရာလဲမနေပဲစိတ်ဆွဲဆောင်ခြင်းမည်ဤသို့အားဖြင့်အင်္ဂါ၈ပါးနှင့်ပြည့်စုံသောကျိုးသီလကိုတပည့်တော်တို့ရည်ရွယ်ထားသည့်ကာလပိုင်းခြားတိုင်းသောက်တည်ပါကုန်၏ရှင်ဖျားဟောမာဒေနဝေသောတနည်းအားဖြင့်တမ္ပါဒေထလောင်းငါကွန်းလုံးပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ကြကုန်နေ့ပါရမီကျောင်း၌တွင်ကျင်းပသောတရားပွဲတွင်တရားစခန်းပွဲတွင်ဟောကြားဖို့စီစဉ်ထားတဲ့တရားတော်ကတော့အရေးအကြီးဆုံးကိစ္စတရားတော်တဲ့ Today Sayadaw is going to deliver a Dhamma talk for the practicing yogis. It's titled The Most Important Task. ကိစ္စတွေကမျိုးမျိုးရှိပါတယ်အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စလည်းရှိတယ်ပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စရှိတယ်အရေးကြီးဆုံးကိစ္စလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီသုံးမျိုးထဲမှာဒီနေ့ဟောမဲ့တရားတော့အရေးအကြီးဆုံးကိစ္စတရားတော်တဲ့ There are different kinds of tasks in life. There are some low priority tasks, there are some medium priority tasks, and some are very high priority tasks. So Sayadaw is going to talk about the most important and highest priority task in life. ဒီတရားကိုဟောရတာတော့လူဘဝကိုရပြီးတဲ့အခါမှာဘယ်ကိစ္စရေးကြီးတယ်လဲဘယ်စိတ်ဓာတ်ကိုဦးစားပေးပြီးတော့ဆောင်ရွက်သင့်တယ်လဲဆိုတာသိဖို့ရအတွက်ဒီနေ့အရေးကြီးဆုံးကိစ္စတရားတော်ဆိုတဲ့
တရားကိုဟောပါတယ် So we need to understand what is the most important task for us as a human. So Sayadaw will explain about it today. တရားကိုမဟောပြီးဘူးတရားပွဲကိုပနာမအာသီလသင်္ကန်းလေးတွေဆိုပြီးတော့ပွင့်ရအောင်အားလုံးလက်ဆိုကြရဏ3ပါးမိဘဆရာအားဝတ္တရှိခိုးပါဤဖရာရဏ3ပါးမိဘဆရာအားဝတ္တရှိခိုးပါဤဖရာရဏ3ပါးမိဘဆရာအားဝတ္တရှိခိုးပါဤဖရာအလုံးတတဝါဝိနေယကျမ်းမာချမ်းသာကြသေးသာအလုံးတတဝါဝိနေယကျမ်းမာချမ်းသာကြသေးသာအလုံးတတဝါဝိနေယကျမ်းမာချမ်းသာကြသေးသာလောကောင်းတတရားမြတ်လွမ်းပကဘာဒီသေးသာလောကောင်းတတရားမြတ်လွမ်းပကဘာဒီသေးသာလောကောင်းတတရားမြတ်လွမ်းပကဘာဒီသေးသာတရားမုံရှိဖို့မှာဇနာများ3ပါးနဲ့ကွာမိဘဆရာတို့ကိုရှိခိုးဥကြခြင်းမေတ္တာပို့ခြင်းတော်ကောင်းတရားတွေကဘာအထိပြန့်နှံ့ပါစေဆုတောင်းခြင်းစာရည်တဲ့ပုဗ္ဗကိစ္စတွေပြုပြီးတော့သောအကျဉ်းညာထားတဲ့အတိုင်းအရေးအကြီးဆုံးကိစ္စတရားတော်ဆိုဟောကြစို့ So Sayadaw will start the Dhamma talk for the most important task for us. လူနာမြတ်တတ္တဝါတွေမှာဆံရအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေရှိရတယ်တဲ့ဗြဟ္မဘီမှာရှိရတဲ့ဗြဟ္မာကြီးတွေလည်းပဲဇန်နေဝင်စားပြီးတော့ပီတိချမ်းသာနဲ့နေဖို့အတွက်အရေးကြီးဆောင်ရွက်နေကြတာရှိတယ်တဲ့ So as a human and as an angel and as an Brahma, we have different kinds of important tasks. And the most important task for Brahma is to get some absorption and live their life by enjoying the piti or rapture for them to live as a Brahma. နတ်ပြည်မှာရှိတဲ့နတ်သားနတ်သမီးတွေလည်းပဲနာတော်ဥယျာဉ်ပါမှာပျော်ကြပါကြဖို့အရေးကြီးဆောင်ရွက်နေရတာရှိတယ်တဲ့ And for the angels, the most important task for them is to enjoy in the Nandavan garden. So they need to make sure that they can enjoy such a life. So that's their most important task. လောကမှာလည်းပဲကဘာမဲ့အလွမ်းလေ့လာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တချို့တိုင်းပြည်တွေကသူတို့ရဲ့ချို့ကြုံချနေတဲ့စီးပွားရေးတွေတိုးတက်လာအောင်ဆိုပြီးတော့အကြီးဆောင်ရွက်နေကြတာရှိတယ်တဲ့ And in the human life, the most important task for most of us is to develop and to be successful in our business. တချို့တိုင်းပြည်တွေကတော့လည်းပဲစစ်လက်နဲ့ပြည်ပြီးစုပ်ထုတ်ပြီးတော့စစ်ရိုက်ဖို့ရာအရေးကြီးဆောင်ရွက်နေရတာရှိတယ် And there are some countries where the most important thing is to prepare and get ready to fight for the war against the other country. တချို့တိုင်းပြည်တွေကတော့လည်းပဲစစ်မြေပြည်ငင်း
စာကုတ်တွေချုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ကြိုးစားအားထုတ်နေကြတာရှိတယ် And also there are some countries that are willing to get peace and preparing to get into treaty with other countries to live in peace. အဲ့လိုကမ္ဘာမှာလည်းပဲမိမိတို့ဆန်းရအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်နေတာရှိတယ်တဲ့ So that's how you can understand that throughout the whole world there are different kinds of important tasks for each and every one living on the earth. ဒီ Australia နိုင်ငံမှာလည်းပဲရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေရှိမှာပါပဲ And also in Australia there are different priorities and of course there are some important tasks to do as well. နောက်ပြီးတော့ယခုတရားအထုတ်လာနေကြတဲ့ယောဂီတွေပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲငါတို့တရားအထုတ်ပြီးရင်ဘာတွေလုပ်မယ်လို့အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်ဖို့လားစီစဉ်ထားတာတွေရှိရလိမ့်မယ် And also who came and practiced here as a yogi has also planned to do something after this retreat. So that's important for them too. ခုတရားဟောတဲ့ကိုယ်တော်လည်းပဲတရားဟောပြီးတဲ့နောက်ဒီဘာတွေလုပ်ကြမှာဆိုပြီးတော့ရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်စရာတွေရှိပါတယ် And also for Sayadaw as well, who is delivering us a Dhamma talk, has his own priority and important tasks to accomplish as well. အဲ့ဒါနေဟာကိုယ့်ဘာသာကိုယ်တော့အရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေလို့ဆိုပြီးတော့ဆောင်ရွက်ဖို့ရာစီစဉ်နေကြတာပဲဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားတော့အဲ့ဒီကိစ္စတွေဟာအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေတော့ဟုတ်ပါတယ်တဲ့အကြီးဆုံးကိစ္စတော့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့အရေးကြီးဆုံးကိစ္စကိုမြတ်စွာဘုရားကဒီလိုဟောပါတယ် So individually we all have our own important tasks. But according to Buddha, this is not really the important task for us. So let's listen to what Buddha had taught us. တတိယဝိယဩမတ်တော်တရှမနောဝမတ္တကေတက်ကာယဒိဋ္ဌိဘာနာယတတော်ဘိက္ခုဘိဗေပရိစ္ပစေတဲ့ဘာလို့ပြန်တော့ရှင်ဝလှန်စုထေဥမိလောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာရေဝလှန်ကြီးကိုနှုတ်ပြီးတော့စေကုဖို့အေးတယ်လို့ကောင်းမှလောင်နေတဲ့မိကိုညှိမ့်ပြီးတော့စေကုဖို့အေးတယ်လို့အားလုံးသောတတ္တဝါတွေအတွက်သန္တရာရင်းနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်သက်ကာယဒိဋ္ဌိပယ်ဖို့အလုပ်ပါအရေးအကြီးဆုံးပါပဲတဲ့ So what Buddha taught us is the real important task for us. It's like, for example, when an arrow is stuck in your chest, or if your head is on fire, what would you do? So, according to Buddha, there is a Sakkaya deity, which is the wrong view on the reality. So that's the most important task for us to get it right. So that's what Buddha taught us. ဒီဘက်ကတော့လူတစ်ယောက်မှာအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါတွေကတော့စီဝါကြီးကြီးဝါကြီးသားရေးသမီးရေးဆွေမျိုးမျိုးရေးညာရွေးနိုင်ငံရေးအဲ့ဒီကိစ္စတွေအများကြီးကလည်းအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေရှိတယ်အဲ့လိုအရေးကြီးတဲ့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်နေတဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုမပြောကောင်းစကားလူတစ်ယောက်ကလှန်ကြီးနဲ့ထိုးလိုက်လို့ရင်ဝမှာလှန်ကြီးစုနေပြီဆိုတော့တဲ့အဲ့ဒီချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပင်စီဝါရေးကြီးဝါရေးသမီးသားရေးကိစ္စတွေကဘေးချိန်ထားရမှာဖြစ်သွားပြီတဲ့ဘာကအရေးကြီးတယ်လဲဆိုတော့ရင်ဝနှုတ်ရင်မစုနေတဲ့လှန်ကြီးကိုနှုတ်ပြီးတော့စေကုဖို့ကိစ္စအရေးကြီးဆုံးဖြစ်နေပါပြီတဲ့ So if a person who is looking after his family
and his children, and also making the living and doing some business, also taking care of the community. Say, one day he had an accident, and then arrow was stuck in his chest. So suddenly, as you can see, the priority has changed for him. Instead of worrying about the family and his job, he has to get rid of this arrow from his chest first, and then try to get some medical help. So as you can see now, which one is the top priority for that person. လူယောက်ကတော့စီးပွားရေးတဲ့သူကခရီးသွားရေးကိစ္စအရေးကြီးနေတယ်တဲ့။ဒါမှမဟုတ်ခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်းပဲကိုမိသားစုနဲ့ကိုကားလေးနဲ့ကိုသွားတာကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ခါတယ်ကားကိုအင်ဂျင်တွေပါနေပြင်းညာဓာတ်စီတွေပါနေကားရိုက်တာတွေပါနေရှေးအဲ့လိုဆိုတော့လက်မှာဓာတ်စီတွေယူနေကြတာပေါ့အဲ့ဒီချိန်မှာခေါင်းကလည်းရားတယ်ဒါမှမဟုတ်ဓာတ်စီတွေဆိုးနေတဲ့လက်နဲ့ခေါင်းလက်ကြားထုတ်ပြီးတော့ကုတ်ပလိုက်တယ်အဲ့ဒီနောက်အရေးထဲမှာဆေးလဲတောက်ကျင်စီဆိုတဲ့အတိုင်းဆေးလေးတောက်ကျင်တဲ့စကလည်းပေါ်လာတော့ဆဲတဲ့ကိုပါဇတ်တက်ပြီးတော့မိရှင်နေတဲ့ဂျစ်ဆိုမိရှင်လည်းရှိလိုက်ရောခေါင်းကသပင်တွေမီးလောင်ကုန်ပြီတဲ့အဲ့လိုမီးလောင်ကုန်တဲ့အခါမှာဒီပြင်ခရီးသွားရေးစီးပွားရေးကိစ္စတွေဟာဘေးချိတ်ထားမှာဖြစ်ကုန်ပြီတဲ့ဘာကအရေးကြီးသလဲဆိုတော့ခုနခေါင်းမှာမီးလောင်နေတဲ့ကိစ္စကိုညှိပြီးတော့ဆေးကူရောကိစ္စအရေးကြီးဆုံးဖြစ်လာပါပြီတဲ့ In another scenario, Sierra explained how your head could get on fire. Say if someone who is a mechanic is going to travel and he's getting ready to drive out and trying to service his car, and then he was maintaining the engine and his hand was dirty with oil and engine and petrol, and then he actually unintentionally touched his head, and at the same time he's a smoker, and then he wanted to smoke, and then he light the fire, and then suddenly his head is on fire. And then in that scenario, instead of worrying about the travel for his trip, about his car, he has to get rid of the fire on his head, and then need to seek some medical attention. Hello. ရင်ဝလောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာရင်ဝနှာကြီးကိုနှုတ်ပြီးတော့စစ်ကူဖို့အရေးကြီးတယ်လို့ခေါင်းမှာလောင်နေတဲ့မီးကိုညှိပြီးတော့စစ်ကူဖို့အရေးကြီးတယ်လို့အာရုံသတ္တဝါတွေအတွက်တန်တရာရေးနဲ့တွက်လို့ရှိရင်တက်ကာယဒိဋ္ဌိပယ်ဖို့အလုပ်ဟာအရေးအကြီးဆုံးပါပဲတဲ့ So of these two persons who has an arrow in his chest and the other one who has a fire on his head, the most important thing for them is to get rid of these instruments or fire from their body and seek medical help. So similarly, what Buddha taught us that there's an important thing we need to accomplish in life is to get rid of this Sakkaya Deity. အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လင်္ကာလေးဆိုရမယ်ရှင်၌စူးလာလံကိုသာလင်းစွာနှုတ်၍ပဲတင်သည်ရှင်၌စူးလာလံကိုသာလင်းစွာနှုတ်၍ပဲတင်သည်ရှင်၌စူးလာလံကိုသာလင်းစွာနှုတ်၍ပဲတင်သည်ခေါင်း၌လောင်ဆွဲမိကိုလည်းဆွဲလျင်ဆွဲခြင်းညှိမ့်သင့်သည်ခေါင်း၌လောင်ဆွဲ
မိကိုလည်းဆွဲလျင်ဆွဲခြင်းသိညင်သည်ခေါင်း၌လောင်ဆွဲမိကိုလည်းဆွဲလျင်ဆွဲခြင်းညှိမ့်သင့်သည်သက်ကာယမှာဆွဲလာညာလျင်လျားမြန်စွာပဲသင့်သည်သက်ကာယမှာဆွဲလာညာလျင်လျားမြန်စွာပဲသင့်သည်သက်ကာယမှာဆွဲလာညာလံလျားမြန်စွာပဲသင့်သည်ရင်ဝလှစုထေဦးမတော်တဲ့ဘုရားရင်ဝလှကြီးနှုတ်ပြီးတော့စိတ်ဖို့တော့ဆေးဖို့ရေးတယ်လို့ကောင်းတဲ့လောင်တဲ့မျိုးညှိပြီးတော့ဆေးဖို့ရေးတယ်လို့အာလုံးတတ္တဝါတွေအတွက်သက်ကာယဒိဋ္ဌိပဲဖို့အလို့ဟာအရေးကြီးလုံးပါပဲတဲ့ Yado just repeat it to remind us that as the person who has an arrow in his chest or a person who had a fire on his head, it's important for them to seek medical help, and it's the same way for us. The most important task is to get rid of this Sakkaya Ditti. သက်ကာယရှိပဲဖို့ရအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့သက်ကာယအကြောင်းဒိဋ္ဌိအကြောင်းသိထားဖို့လည်းလိုပါတယ်နော်ဒါမှမဟုတ်သက်ကာနဲ့ဒိဋ္ဌိအကြောင်းကိုအခုပြောပြပါမယ်သက်တန်တော်ကာယောသက်ကာယောသက်ကာတွေပုဒ္ဒါဒိဋ္ဌိသက်ကာယဒိဋ္ဌိတန်တော်ထင်ရှားရှိသောကာယောခန္ဓာ၅ပါးအပေါင်းတည်းသက်ကာယောထင်ရှားရှိသောခန္ဓာ၅ပါးအပေါင်းသက်ကာယဆိုတာတဲ့တို့ခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီမှာခန္ဓာကိုယ်ကြီးကရူပခန္ဓာစိတ်တွေကခံစားချက်ကဝေဒနာခန္ဓာမှတ်သားကပညာခန္ဓာကြောင်းညာစိုက်တာကသင်္ခါရခန္ဓာဣဒကဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာအဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးကြီးပေါင်းတာတဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ So we need to understand what it means when we say Sakkaya Ditti. So Sakkaya is a word, one word, and Ditti is another word. So in summary, Sakkaya means the clear existence of our body, which is made of the physical and mental phenomena. And if you look at yourself, there is a body and there is mind. The body is known as Rupak Khanda, which is a physical body. And your mind has 4 components in there. The first one being Vedanak Khanda, which is your feeling. The second is Dinyak Khanda, which is your perception. And then the next one is Sankhara Khanda, which is your intention. Then the last one is Vijnana Khanda, which is your consciousness. အဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီခန္ဓာ၅ဆိုတာလည်းအကျယ်ပြောပြတာပါလူရင်းကတော့တို့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးဆိုတာခန္ဓာကိုယ်ကြီးကရုပ်တရားပဲအသိစိတ်ကနာမ်တရားရုပ်နဲ့နာမ်အဲ့ဒီရုပ်နဲ့နာမ်ဆိုတာဘယ်ဟာလဲဆိုတော့တို့ခန္ဓာကြီးကိုပြောတာဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုခွဲရင်တကယ်ရှိတာကအဟုတ်ရှိတာကရုပ်နဲ့နာမ်နာရှိတယ်အဲ့ဒီထင်ရှားရှိတဲ့ရုပ်နဲ့နာမ်ကိုသက်ကာယလို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ So the khanda or the group of components it has 5 components as explained. It's known as khanda ngaba,
and it has a physical part and it has a mental part. So that's what we are made of. So Sakkaya means everybody has this combination of physical and mental phenomena. First part being the physical phenomena, and then it's combined together with the mental phenomenon. Altogether, there are 5 components in there. အဲ့ဒီသက်ကာယဆိုတာထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနဲ့နာမ်ကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်။အားလုံးသောပရိသတ်တွေမှတ်တာနော်။ထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနဲ့နာမ်ဝါဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်။ဒိဋ္ဌိမပါသေးဘူးနော်။သက်ကာယသက်သက်ကခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကတကယ်ထင်ရှားရှိတယ်ထင်ရှားရှိတာရှိသလိုထင်သာမရှိတာလည်းရှိတယ်ထင်ရှားရှိတာကဘာလဲဆိုတော့ယုံနဲ့နာမ်အဲ့ဒီဟာထင်ရှားရှိတယ်နော်အဲ့တော့သဘင်ဟာယုံလားနာမ်လားမေးရင်ပဒံဟာယုတ်တရားပဲလက်တွေခြေတွေကယုံလားနာမ်လားဆိုရင်ယုတ်တရားဗိုက်ထဲကကလိစာတွေကယုံလားနာမ်လားဆိုတော့ယုတ်တရားတွေပါနောက်ပြီးတော့တိရတဲ့စိတ်ကယုံလားနာမ်လားမေးရင်တိရတဲ့စိတ်ကနံတရားနော်အဲ့ဒီယုံနဲ့နံပေါင်းထားတာကြီးကိုသက်ကာယလို့ခေါ်ပါတယ်သက်ကာယဆိုတာထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနဲ့နံလို့ဆိုလိုပါတယ် So Sakkaya is the existence of our body, which is made of some tangible things. For example, your hair, your limbs, and your abdomen, and whatever organs you've made of. So that's your physical body, which is tangible, and it does exist for everyone. And there's another part which is not really tangible, but you know that you have the mind. You have a mind. Everybody has a mind, and that's also exists. So you can clearly see that we have the physical body and we have a mental component, which do really exist for everyone. So that's what is called as Sakkaya. ထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနာကိုသက်ကာယလို့ဆိုတဲ့ဖြင့်ထင်ရှားမရှိတာလည်းရှိသေးတယ်နော်ခုအားလုံးကပြောနေကြတယ်လူဆိုတာထင်ရှားမရှိပါဘူးယောက်ျားမိန်းမပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါဆိုတာလည်းထင်ရှားမရှိပါဘူးအဲ့ဒါကတော့အားလုံးပြောလို့ဆိုလို့လွဲအောင်မှတ်ထားတဲ့နာမည်လေးပါပဲတကယ်လို့လူထင်ရှားရှိတာဆိုရင်မေးကြည့်မယ်ဟောသဘင်ဟာလူလားလူမဟုတ်ဘူးနော်အသားတွေကိုလူခေါ်သလားအသားတွေလည်းလူမဟုတ်ဘူးခန္ဓာကိုယ်လုံးကိုလူခေါ်သလားအဲ့ဒါလည်းမဟုတ်ဘူးဒါမှမဟုတ်လူဆိုတာတကယ်မရှိဘူးထို့တူပဲအမျိုးသားတို့အမျိုးသမီးတို့နော်ယောက်ျားမိန်းမပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါစတယ်လေအဲ့ဒါပြောလို့ဆိုလို့လွဲအောင်မှဲ့ထားတဲ့နာမည်လေးပဲတကယ်ကြတော့အဲ့ဒီလူတွေပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါတွေဆိုတာဘာမှမရှိဘူးရှိတာကတော့ယုံနဲ့နာဆိုတဲ့သက်ကာယတာရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်တတ္တဝါတွေတဏ္ဍာမှာတကယ်ရှိဟုတ်ရှိတာဘာလဲဆိုတော့ယုံနဲ့နာလာရှိတယ်အဲ့ဒီယုံနဲ့နာကိုသက်ကာယလို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ So now we understand that there's something really exists, which is our body and mind. And we all know that there's also many things that do not really exist. For example, when you call a human, you can hardly
see what it meant by human, except it is the combination of body and mind. But we need to use human as a reference for us to communicate between each other. So when you say human or person, it doesn't really exist. So you can't actually say our hair, for example, is it a human? Or our flesh, is it a human? Or even our body, is it really a human? Also, when we talk about male, female, person, husband, wife, etc., these are all conventions that we need to refer when we do a conversation among us. So these doesn't really exist. What really exists in life is only our body and mind. So that's known as Sakaya. အဲ့လိုဆိုတော့နေကနှစ်နယ်ရှိပါတယ်လောကီလူလောကနေပဲမှာတော့ယောက်ျားမိန်းမပုဂ္ဂိုလ်သားတော်ဟာရှိတယ်ရဟန်းတော်တွေရှိတယ်အဲ့ဒါကတော့လူလောကနေပဲမှာရှိတယ်အဲ့ဒီမှာတော့အဲ့ဒီတိုင်းပဲဒီဟာလားလူပဲဒါဘုန်းကြီးပဲဒါအစသည်ဖြင့်သူ့နာမည်အတိုင်းလောကနာမည်အတိုင်းခေါ်ရပြောရမှာပါပဲဒါမလို့တရားနယ်ပယ်မှာတော့ငါသူတော်ဘာယောက်ျားမှာပုဒ္ဓတ္တဝါမရှိဘူးယုံနဲ့နာမှာရှိတယ်ဒါမလို့တရားနယ်ပယ်မှာတော့ယုံနဲ့နာမှာရှိတယ်လူလောကနယ်ပယ်မှာတော့ငါသူတော်ဘာယောက်ျားမှာပုဒ္ဓတ္တဝါရှိတယ်လို့ဆိုရပါတယ် So when you talk about the normal life, the way everybody lives, we refer to everyone as a person or a monk or a animal on an animal, and or this is a husband, that's a wife. So that's what we all used on the day-to-day basis to refer things in a normal way. That's what we sometimes call as a conventional world. And there's another world where we can see the actual true nature of the world, and that's where we are learning, which is explained and taught by Buddha. ဒါမလို့အဲ့ဒီနည်းနည်းကိုရောမပြဘူးတချို့ကရောပြီးတော့ဒီမှာဒီယုတ်တရားထဲမှာယုတ်တရားကိုထည့်ပြီးသမှာဥမာအပြင်ထမင်းစားရဲဆိုတော့ဒီတရားတဲ့ဒီယုတ်တရားကိုဟိုယုတ်တရားထည့်ပြီးပါဆိုဗကံများလည်းယုတ်ပဲဟင်းတွေထမင်းတွေကယုတ်ပဲဘယ်အားပဲထည့်လို့ရမလို့နော်ဒါမှမလို့အဲ့ဒီကြတော့လောကီနယ်ပယ်အတိုင်းဗကံများတဲ့ကိုထမင်းနဲ့ဟင်းထည့်ပေးပါဒီလိုပဲဆိုရမှာပဲနော်ဒါမှလို့တရားနယ်ပယ်မှာတော့ခုနကျောင်းအတူတူယောက်ျားမပုဒ္ဒတ္တဝါသာမရှိဘူးယုံနာနှမျိုးသာရှိတယ် So now you can understand there are two different worlds that we actually living in a normal conventional world. We used to say things with according to their names. For example, when you are going to have a dinner, you have a plate, you put your rice and curry, for example. That's what we need to use as a terminology to communicate with others. You don't actually say, please put this matter into another matter. So that's, you need to understand and don't mix up the terminologies and concepts between the two worlds. One is where we now live as a normal life, and then the other world, which is Dhamma, which is according to the true nature of things, and that's what taught by Buddha. တချို့ကပြင်းပြနေမယ်ဟာကိုပရမတ္ထနေမယ်ဆိုတဲ့တရားနေမယ်လည်းမှာရောပြီးတော့ပြောကြတယ်ဥမာအပြင်
ရေဆိုတာအာဘောဓာတ်တောက်ရင်ဘာမှမဖြစ်ဘူးတဲ့အဲ့လိုပဲအရက်ဆိုတာအာဘောပဲဒါမှမဟုတ်တောက်ဘာမှမဖြစ်ဘူးလို့အဲ့လိုပြောရတယ်အဲ့ဒါမလျော်ပါဘူးအရက်ကမူးပါတယ်ရေကမမူးပါဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒါကိုအရက်နဲ့ရေနဲ့ရောတောက်လို့မဖြစ်ပါဘူးတချို့ကအဲ့လိုဆိုရင်သေးလဲအာဘောပါပဲအဲ့ဒါကြတော့တောက်ရပါလားဆိုအဲ့လိုကြတော့မတောက်တော့ဘူးနော်ဒါမှမဟုတ်အရက်နဲ့ရေနဲ့အဲ့လိုရောပြီးတော့မဆိုရပါဘူးသူကအာဘောဓာတော့အာဘောဓာပဲဒါမှလို့အရက်ဆိုတာတောက်ရင်မူးတယ်ရေဆိုတာမမူးဘူးဒါမှမလို့အာဘောချင်းတူရမယ်လို့အဲ့တူရောလို့မရဘူးအဲ့လိုပါပဲသန္တရာမှာလည်းပဲခုနဒါခုနစားရတော့စားသားတွေကတော့အဲ့ဒါလူလောကအနေနဲ့အသုံးနဲ့ဒါသမင်းတို့ဟင်းတို့အမျိုးသားတို့အမျိုးသမီးတို့လောကသုံးတဲ့တုံသုံးရမှာပဲဒါမှမဟုတ်တရားနဲ့ပဲမှာတော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါတွေမရှိဘူးရှိတာကယုံနဲ့နာမှာရှိတယ်အဲ့ဒီယုံနဲ့နာကိုသက်ကာယလို့ခေါ်ပါတယ် So again, another example to understand the two different concepts is when you look at water, it is a liquid, and when you look at the wine or beer, that's another kind of liquid. But according to the conventional world, they are different. One is water and one is the liquor. But you can easily distinguish. But in the other conceptual world where we learn about Dhamma, both of them are just the fluid. It's known as Abo. So if you are going to mix them up, you might say that I can drink water, there's no harm, and I can drink the wine or beer, and we know that it is very harmful. So please don't mix them up because you understand that both of them are liquid. So that's what Sayadaw said. One is known as Pinya, which is in Pali, which is a convention. And then the other one is Paramattha, which is the absolute nature of things in this universe. Hello. ယုံနဲ့နာကိုသက်ကာယလို့ခေါ်တယ်လို့ဆိုတော့မေးကြည့်မယ်ဖယားမှာသက်ကာယရှိသလားမရှိဘူးလားရှိတယ်နော်ဖယားမှာခန္ဓာကိုယ်ရှိတာကိုယုံနာရှိတာကိုဒါမှမဟုတ်ဖယားမှာသက်ကာယရှိတယ်လို့ဆိုနိုင်ပါတယ်ခုတရားဟောတဲ့ကိုယ်တော်သက်ကာယမရှိဘူးလားရှိတယ်တို့ယောဂီတွေမှာလည်းပုထုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်တော့သက်ကာယရှိရတယ်ဒါမှလို့သက်ကာယတာရှိမှလို့ဘုရားစာရည်တရားပုဂ္ဂိုလ်ရတော့ဒိဋ္ဌိမရှိပါဘူးတို့သူငါတွေကတော့ပုရိသေပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်သက်ကာယလည်းရှိတယ်ဒိဋ္ဌိလည်းရှိတယ်နော်သက်ကာယေပုဒ္ဒါဒိဋ္ဌိသက်ကာယဒိဋ္ဌိသက်ကာယေထင်ရှားကြည့်သောခန္ဓာ၅ပါးအပေါင်း၌ပုဒ္ဒါဖြစ်သောဒိဋ္ဌိမှားသောယူသည်သက်ကာယဒိဋ္ဌိထင်ရှားကြည့်သောယုံနာခန္ဓာ၅ပါးအပေါင်းကိုဖြစ်သောမှားတဲ့အယူအဲ့ဒီကြမှာသက်ကာယဒိဋ္ဌိဆိုတာဖြစ်တာဒီယုံနာခန္ဓာ၅ပါးကြီးကိုငါကိုငါခံငါဥစ္စာလို့စိတ်ထဲမှာစွဲလန်းသွားရင်တော့အဲ့ဒါဒိဋ္ဌိဖြစ်သွားပြီဒါမှမဟုတ်ဒီသင်္ရှားကြီးတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကိုငါကိုငါနာငါဥစ္စာလို့စွဲလန်းခြင်းကိုသက်ကာယဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်ပါတယ် Now we understand what Sakkaya means, which is the clear existence of our body and mind. And then there's the second part, as explained, as mentioned earlier, which is deity, which is a wrong view. So Sayadaw asks, would Buddha had Sakkaya? And the answer is yes, because he has a body, he has a mind. And what about Sayadaw? Has he got a Sakkaya? Yes,
because he has a body, he has a mind. But deity is a different story. For Buddha, he is enlightened, so he has eliminated all the wrong views, so he doesn't have a deity. And for other enlightened arahats and other who has enlightened at different stages, they don't have deity, a wrong view. But for us, as a normal human being, we still have a wrong view on our body and mind. So sometimes we thought, it is me, it is I'm doing it, it is mine, whereas what actually exists is just your body and mind. So that's where the deity comes in for us. So Sakkaya deity is a wrong view on the clear existence of your body and mind. သက်္ကာယနိတက်တက်တော့မကောင်းတာမဟုတ်သေးဘူးဒိဋ္ဌိတဲ့ပေါင်းလိုက်တော့မကောင်းတော့ပါဘူးလူလောကမှာပြောတယ်လို့ပေါ့ကျက်သွန်ကြီးနေရင်အကောင်းသားမယုံသီးနဲ့ပေါင်းတော့အထောင်းခံရသည်ဆိုလို့သက်္ကာယဒိဋ္ဌိတက်တယ်ဆိုရင်မကောင်းတာမဟုတ်သေးဘူးဒိဋ္ဌိနဲ့ပေါင်းလိုက်တော့သက်္ကာယဒိဋ္ဌိဆိုတာမကောင်းတော့ပါဘူးအဲ့ဒီမကောင်းတာယူသက်္ကာယဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်ပါတယ် So everybody knows Sakkaya deity is not good, but Sakkaya alone is nothing wrong. It is just the true existence of our mind and body, which is Sakkaya. Because it is combined with the wrong view, and Sakkaya got a different look. So Sakkaya deity is a wrong view on the existence of our mind and body. ဘုရားရအစရှိတဲ့အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သက်္ကာယသာရှိကြတယ်ဒိဋ္ဌိမရှိပါဘူးတို့သူငါပုရိသေပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သက်္ကာယလည်းရှိတယ်ဒိဋ္ဌိလည်းရှိရတယ်အဲဒီတော့ဒိဋ္ဌိမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒိဋ္ဌိကိုပယ်เสียမလိုတော့ပါဘူးဒိဋ္ဌိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့အဲ့ဒီဒိဋ္ဌိကိုပယ်ရမယ်ဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားကသက်္ကာယတိပရဏာယသတောဘိက္ခုပရိသသေသက်္ကာယဒိဋ္ဌိကိုပယ်ဖို့ရာတတိနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့အားထုတ်ရမယ် So Sakkaya deity is not good for us, so we need to eliminate Sakkaya deity. For whoever enlightened as Buddha, they won't have deity anymore, so they don't need to eliminate that wrong view. But for us, we need to make sure that we can get rid of this wrong view. So how do we get rid of this Sakkaya deity? Is by living mindfully. အဲ့ဒီသက်္ကာယဒိဋ္ဌိကဒုသူငါတွေမှာမွေးပြီးကလည်းဒီခန္ဓာကိုယ်ရငါခန္ဓာကိုယ်ကြီးလို့လူတိုင်းယူတိုင်းထင်ကြတယ်လူတိုင်းဒီဟာငါခန္ဓာကိုယ်ငါပိုင်တဲ့ဟာငါလိုလိုက်နေတဲ့ဟာကြီးလို့ထင်ကြတယ်အဲ့လိုထင်တာကိုသက်္ကာယဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီသက်္ကာယကိုမြတ်စွာဘုရားပယ်ရမယ်လို့ဟောတယ်ဘာဖြစ်လို့ပယ်ရမှာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီသက်္ကာယဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့ငါဇွဲဟာလောကမှာမကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုလွယ်ကူလုပ်နိုင်ဖို့အတွက် तू ကတွန်းအားပေးနေတယ်ငါကိုငါခန္ဓာငါဥစ္စာဆိုတဲ့ကငါကောင်းစားရေးငါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံတွေကောင်းစားရေးရေးကြည့်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒုစရိုက်တွေလုံးမိတတ်တယ်တဲ့ So when we were born, we already thought that this is our body, this is mine, and that's where the Sakkaya deity starts. And Buddha said, this is not good, and we need to get rid of this Sakkaya deity. And because of this wrong view, sometimes it will force us to do some bad deeds because of this wrong view. Say, this is my property, this is my family,
That's why I need to do something, although it is bad for me. And that's how we got caught up with the wrong view and doing bad things in life. ခိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲခိုးလိုက်လို့ရှိရင်တော့သူများတွေကတော့မကောင်းဘူးလို့ပြောရင်ပြောရမှာပဲသူကတော့ခိုးလိုက်လို့ရှိရင်ငါတို့လည်းကောင်းသွားမယ်ငါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းကောင်းသွားလိမ့်မယ်လို့ထင်ပြီးတော့သူကခိုးမှုကျွလွန်တာပဲထို့တူဓမ္မတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလည်းပဲဓမ္မကြားလိုက်လို့ရှိရင်ငါတို့လည်းကောင်းသွားမယ်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေရမယ်ငါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပစ္စည်းဥစ္စာရရင်ကောင်းသွားလိမ့်မယ်လို့စိတ်ထဲမှာကောင်းမယ်လို့ထင်လို့လောက်ကြတာပါရဲ့ဒါမှလို့လှုပ်တဲ့အခါကျတော့မကောင်းတော့ဒုစရိုက်တွေဖြစ်မကောင်းတဲ့ဒုစရိုက်တွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ပြစ္ဆုတ်ပံမှာထောင်ကြစရာရှိရင်ကိုယ်ပဲကြာမှာဘယ်သူမှလိုက်မလာဘူးတန်တရာမှာငရဲကြစရာရှိရင်လည်းဘယ်သူမှလိုက်မလာဘူးကိုယ်ပဲငရဲကြမှာပဲဒါမှမလို့အဲ့ဒီတက္ကာတတိအစွမ်းအပြင်မကောင်းတာတွေလှုပ်မကောင်းတာပျော်ပြီးတော့သေတိချမ်းမှာအပယ်လေးပါးကိုဆွဲချနေတာဘယ်သူလဲဆိုတော့အဲ့ဒီတက္ကာယဒိဋ္ဌိပဲတဲ့ Say if you had this deity and you didn't realize that this is bad for you or bad for us. So, for example, you want to steal something or you want to rob a house or someone else. You thought it is not really bad because I'm doing it for myself. And if I steal something, I'm going to get that property or whatever item. If you rob, you're going to get money and this is good for me. So that's how you caught up with the wrong view and thought that whatever I'm stealing, robbing is still good for me. And sooner or later, you'll be caught and you'll be imprisoned even in this present life. So you can imagine that how this effect would accumulate in your samsara or the life cycle, where if you continue to do bad deeds in many lives, and these bad deeds will accumulate, and then sooner or later it will drag you into the 4 unpleasant places, which is one of them is hell. So that's what Sayadaw explained, that Sakkaya deity is very dangerous. Sakkaya deity ကတဏှာနဲ့ကြောက်စရာကောင်းတယ်တဏှာသူ့လောက်မဆိုးဘူးတက္ကရာဒိဋ္ဌိကတော့ငါကိုငါခန္ဓာငါဥစ္စာလို့စွဲပြီးတော့မကောင်းတဲ့ဒုစရိုက်တွေလုပ်ဖို့ရာသူကလက်မနေတော့ဘူးငါကောင်းစားဖို့ငါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကောင်းစားဖို့ရည်ကြီးရဲဆိုပြီးတော့မကောင်းတဲ့ဒုစရိုက်တွေလွယ်လုပ်တတ်တယ်ကောင်းတဲ့ဒုစရိုက်ကြတော့လည်းပဲတရားတွေပါလေအားထုတ်မယ်ဆိုရင်တရားတွေအားထုတ်လိုက်ရင်ငါခန္ဓာကိုယ်ကကျမ်းမာရင်မကောင်းဖြစ်သွားရင်ခက်လိမ့်မယ်လို့တူတယ်အဲဒီတော့အဲ့ဒါတွေမလုံးဖဲတင်တာကောင်းတယ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပင်မသွားလိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ငဲ့ညံပြီးတော့တရားလုပ်တွေပါလေအားမလုပ်တော့တရားလို့အားမလုပ်တဲ့ဘုရားသိသိချမ်းမှာအပယ်လေးပါးစာဖြစ်သွားဒါမှမဟုတ်ဒုစရိုက်တွေလှုပ်သောကြောင့်၎င်းဒုစရိုက်တွေကိုရှောင်ကျဉ်သောကြောင့်၎င်းအပယ်လေးပါးကိုပို့နေတာဘယ်သူပို့တာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီတက္ကရာဒိဋ္ဌိပို့နေတာတဲ့ So now we understand that Sakkaya deity is even worse than what we normally think desires or craving. Because of this Sakkaya deity, you are ready to do anything you like, and it doesn't matter it's good or bad. For example, say somebody asks or persuaded you to go and listen to the Dhamma talk or practice Dhamma, and you might give an excuse, I'm not too well this time, I don't want to do it. Maybe it might cause me some pain, or I might get sick, and that's what you normally excuse not to do good things because of this wrong view on yourself. And that's what will
end up taking us to the apaya or the four unpleasant places. So that's why Buddha said that Sakkaya Deity is the very dangerous and we need to get rid of it as soon as we can. အဲဒီတက္ကရာဒိဋ္ဌိကဒို့သူတွေမှာမွေးကလေးကယခုထိစွဲလာတာကြာပြီနော်အဲဒီစွဲကြီးကိုယခုလိုလူဘွားရတဲ့အခါသန္တရာနုရဂျုံတဲ့အခါမှာဖြုတ်နိုင်ရင်ဖြုတ်ခဲ့ရောမဖုတ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့သန္တရာလျှောက်လုံးမှာပဲလေးပါဖြစ်လိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားကတက္ကရာဒိဋ္ဌိပါညာတတောဘိက္ခုပရိသေတက္ကရာဒိဋ္ဌိကိုပယ်ဖို့ရာအတွက်တတိနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်လို့ဝါတတိပဒံတရားကိုကြိုးစားအားထုတ်ရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကမိန့်တော်မူတယ် So Buddha had taught us that we need to get rid of Sakkaya Deity by practicing the mindfulness meditation. When you have Sakkaya Deity, as we now understand, it is not good for anyone. And this wrong view could have been with us for many, many lives in the past. So as we now understand, this is the very best chance for us to get rid of this Sakkaya Deity. သက္ကာရရှိသိအောင်သတိပဋ္ဌာန်တရားတွေပွားများရမယ်ဆိုတော့သတိပဋ္ဌာန်တရားကိုပွားများလို့ရှင်ပထမဆုံးဘာညာနေရတာလဲဆိုတော့ပထမဆုံးယုံနံကွဲခြင်းဆိုတဲ့နာမရူပပြိစ္ဆရာဉာဏ်ကိုရတယ်တဲ့အဲဒီယုံနဲ့နံနှစ်ခုကွဲလာလို့ရှိရင်ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုယုံနဲ့နံနှစ်မျိုးသာရှိတာပဲဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးမှာငါလို့စွဲတရားဘာမှမရှိဘူးယုံနံနှစ်မျိုးသာရှိတာပဲလို့သိကြကြသိသွားနိုင်ပါတယ်တဲ့ So how is this mindfulness meditation is going to help us to eliminate Sakkaya Deity? By practicing mindfulness meditation, we will get to understand that there are just two things in our body. One being the physical body and the other being your mental phenomena. So that's why we are practicing the mindfulness meditation, so we can clearly see what is actually happening in our body. So the first level of knowledge or insight is known as Nama Rupa Pariccheda Jnana. ဒါမှမဟုတ်တတိနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့အထောက်ပုံလေးကိုအခုပြောပြပါဦးမယ်အဲ့ဒါကိုလည်းလင်္ကာလေးနဲ့ဆိုရအောင်အားလုံးလည်းဆိုတာခြေတော့ပေါ်မှာစိတ်ဆိုင်ခါဘယ်ညာရှုမှတ်လေခြေတော့ကြွစဉ်ချလိုက်စဉ်သိမြင်ရှုမှတ်လေခြေကြွလှမ်းချသုံးချက်ပါမုတ်ချရှုမှတ်လေဒါလမ်းလျှောက်တဲ့အခါမှတ်ပုံရပ်နေသောကရပ်တယ်သာတေချာရှုမှတ်လေဒါရပ်တဲ့အခါရပ်တာမှထိုင်ထိမှုလဲတတိဆွဲအမြဲရှုမှတ်လေထိုင်ပြီးတော့လဲသိစားပြီးတော့မှတ်မယ်အိပ်ပြန်ပါလျင်အိပ်တယ်ပင်အစဉ်ရှုမှတ်လေထိုင်တဲ့အခါမှာဖောင်းနေပိနေထိုင်နေထိတယ်မှတ်နေတယ်အိပ်တဲ့အခါမှာလဲဖောင်းနေပိနေအိပ်တယ်ထိတယ်မှတ်နေတယ်ကြားတာမြင်တာလေးမှတ်အိပ်ပြန်ပါလျင်အိပ်တယ်ပင်အစဉ်ရှုမှတ်လေ
ကိုယ်အမူအရာဖြစ်တိုင်းသာတေရှာရှုမှတ်လေခုနပြောတဲ့ရသွားထိုင်လျောင်းဣရိယာပု၄ပါးပေါင်းမှတပါးကိုယ်မူရာတွေအကုန်လုံးလည်းမှတ်ကောင်းတယ်မှတ်ရမယ်ဒါမလို့ကိုယ်မူရာဖြစ်တိုင်းသာတေချာရှုမှတ်လေကိုယ်ရသူလားလက်ကိုရင်ကိုယ်တယ်လို့မှစားတော့စားတယ်မှလက်စီမိတ်ရင်မိတ်တယ်မှဖွင့်ရင်လည်းဖွင့်တယ်မှဝမ်းမိုက်ဖောင်းလာရင်ဖောင်းတယ်မှပိန်ရင်လည်းပိန်တယ်မှအဲ့ဒါတွေကကိုယ်မူရာတွေပဲအဲ့ဒီကိုယ်မူရာတွေလည်းအကုန်မှကောင်းတယ်ကိုယ်မူရာဖြစ်တိုင်းသာတေချာရှုမှတ်လေအိဋ္ဌံရရာသွားသောအခါများစွာနာယုတ်ဖြစ်၍နေဖြစ်ခိုက်တင်စားယုံနာများကြိုးစားရှုမှတ်လေအဲ့ဒီတိုင်းပဲလာရသွားထိုင်လျောင်းဣရိယာပု၄ပါးပေါင်းမှာကာယဝေဒနာစိတ္တဓမ္မဆိုတဲ့သတိပဋ္ဌာန်တဲ့ကိုရှုမှတ်ပွားများရမယ်အဲ့လိုသူ့ဘာပွားများလို့ရှိရင်ခုနပြောလို့ပထမဆုံးကတော့ယုံနာကွဲတဲ့ညာမပူရာပရိစ္ဆာညာဖြစ်လာမယ်တဲ့ So for the benefit of the young generation, I'll summarize what Sayadaw said. When you are doing the walking meditation, just to be mindful on your steps when you are walking. Just note left step, right step, and every movement you need to note. And sooner or later, you will know that your leg or foot is lifting, moving, dropping. There will be 3 parts on every steps you take. And also when you are standing, just note that you are standing, standing, standing. And also when you are sitting, you can also note that according to the instructions, when you're sitting, and then try to focus your mind on your abdomen when it's rising and falling. And Sayadaw also added that you can also note your posture together. And also when you're lying down, you just note that you are lying down, lying down, lying down. So you never lost track of what you are doing during the day, whatever you're doing. And also when you are doing some other activities during the day, you just keep noting them. Even when you are moving your hand, when it's straighten up, when you are bending your hand, when you open your eyes, when you close your eyes, when your abdomen is rising and falling. So there are basically 4 postures that you can note during the day: when you are sleeping, when you are sitting, when you are standing, and when you are going around. So just be mindful whatever you do during the day, and then it will help you to understand that there are only 2 things in your body that's happening, which is the physical body and your mind. There are only 2 nature. And then sooner or later, you will understand that there is a mind and there is a physical body that are interacting together, whatever you do. Hello, Madakama. ယုံနာကွဲလာမယ်ယုံနာကွဲတာက3မျိုးရှိတယ်နံပါတ်1ကတော့ရွာကွဲနံပါတ်2ကတော့စာကွဲနံပါတ်3ကတော့ဘာဝနာကွဲလို့ယုံနာကွဲဖို့3မျိုးရှိပါတယ် There are 3 ways you can see how the physical and mental phenomena can be distinguished. So the first one is Sagwe, which is according to the books or theory, and the other one is Yuagwe, which is a common knowledge, and then the third one is Bhavanagwe, which is where you can actually experience by yourself. တို့ရဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ရှင်ပြူပွဲတွေပဲလုပ်တဲ့အခါတော့ဘုန်းကြီးတွေကြွားဖို့အတွက်သံဃာကင်းဆိုတာရှိတယ်။အဲဒီသံဃာတွေကိုဘုန်းကြီးတွေမကြွားခင်ရွာတွေကတရားစကားရားတွေပါပြောတတ်တဲ့တခါကြီးတွေတခါကြီး
အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုဖိတ်ပြီးတော့အဲ့ဒီသင်္ဃာစဉ်မှာတရားကြောင့်ဖရာကြောင့်ပြောဆိုရတယ်အဲ့လိုပြောတဲ့အခါမှာယုံနာဆိုတာကွာမသိတာမှန်သမျှယုတ်သိတာမှန်သမျှနာအဲ့ဒါလည်းယုံနာလို့ဆိုကြပါတယ် So in a village in the past, there's an event where people will get together and discuss about the Dhamma. So in today's terminology, it could be a forum that you go and discuss many things. And that's how they try to understand what is the physical and mental phenomenon. And they said, whatever that knows, it is the mind. And everything else which doesn't know anything is physical matter. So that's how they come up with the common understanding in the discussion. Now, စာကွဲဆိုတာတော့သူအပိဓမ္မာကျမ်းများမှာလာတဲ့ရုပ်28ပါးကရုပ်စိတ်တစ်ခု90နဲ့စေတသိက်ဒွေပညာသာဆိုတဲ့52ခုကနာအဲ့ဒါလဲစာရဲကလာတဲ့ရုပ်နာမှာပဲတဲ့ And in terms of a theoretical knowledge, you can also read books and you can understand that there are 28 kinds of physical matter and there are 89 kinds of consciousness. So that's a theoretical knowledge that you can readily read from text, scriptures, and that's known as book knowledge. အဲ့ဒါကစာရဲမှာပါတယ်ဟာနောက်ပြီးတော့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေသိရမယ်ဟာကတော့အာလုံးလိုက်ဆိုကြပေါ့ဘယ်လန်းတယ်ဟုမှတ်ရ၌လန်းတဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာညာလန်းတယ်ဟုမှတ်ရ၌လန်းတဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာရက်တယ်ဟုမှတ်ရ၌ရက်တဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာဖောင်းတယ်ဟုမှတ်ရ၌ဖောင်းတဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာပိန်တယ်ဟုမှတ်ရ၌ပိန်တဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာထိုင်တယ်ဟုမှတ်ရ၌ထိုင်တဲ့သဘောကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာထိတယ်ဟုမှတ်ရ၌ထိတဲ့စင်းကလည်းယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာကြားတယ်ဟုမှတ်ရ၌နားနဲ့အသံကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာမြင်တယ်ဟုမှတ်ရ၌မျက်စိနဲ့အစင်းကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာနာတယ်ဟုမှတ်ရ၌နှာခေါင်းနဲ့အနံ့ကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာစားတယ်ဟုမှတ်ရ၌ရှားနဲ့အရသာကယုတ်မှတ်တဲ့သဘောကနာစေကူစဉ်းစားတာမှတ်ရ၌စေကူစဉ်းစားတာလည်းနာမှတ်တာကလည်းနာအဲ့လိုသိလာတာကတော့ဒါယောဂီများသိရမယ်ယုံနာကွဲပါတယ်တဲ့ယောဂီတွေတရားရှုမှတ်ရင်အဲ့လိုယုံနာကွဲကိုသိလာမယ်တဲ့ So as a practicing yogi in the mindfulness meditation, you need to make sure that you clearly understand what is meant by physical and mental phenomena. So Sayadaw explained further that when you are doing a walking meditation, when you are doing the left and right step, the stepping itself is a physical phenomena. But when you know that you are stepping, that knowing part is the mental phenomena. So just to make sure that you understand these two clearly.
Also the same when you are standing. Standing is a physical phenomenon, but knowing that you are standing is a mental phenomenon. And the same thing applies to when your abdomen is rising. The rising is a physical part, but you know it is rising is your mental part. And when it's falling, it's the same. There's a falling physical part and knowing mental part. And the same applies when you are sitting. Sitting is a physical phenomenon, but you know that you are sitting is a mental phenomenon. And when you are touching, it's the same thing. Touching is a physical aspect, but you know that your touching is your mental aspect. And the same thing for hearing. Here, your ear and sound are physical, but the actual event that you are hearing is a mental phenomenon. And it's the same thing for seeing. When you are seeing, you have an eye, and there is a image or vision that you notice, and it is a physical phenomenon. But the recognition of that vision is in your mind, and that is a mental phenomenon. And the same for smelling. When you are smelling, you have a nose, you have a sensory parts, and there's a smell itself. These are all physical phenomena. But when you know that you smell something, it's in your mind, and that's a mental phenomenon. The same for eating. When you are eating, you have a tongue, and there's a taste. These are just physical phenomena. But as soon as you know there's a taste that you enjoy or dislike, it is a mental phenomenon. The last one is when you are thinking in your mind. But just be careful that thinking doesn't involve physical phenomenon. It is a purely mental phenomenon. So there's a part where something that triggers you to think, it is a mental aspect, and as soon as you know that you are thinking, and that's another mental phenomenon. So there are two mental parts when you are thinking. Hello. Yodiya ne Nandiya, Yodiya ne Nandiya. Ara Shumishan di Dwayan, Namaruba Blesserania. Jonana, Jonana Kuo, Guerabia Lido, Yam Pilade. I Namaruba Blessan Pilosian, that guy diti Arne Wade. Tikana Goya, Jonan, Namula, Chidabe. Ngalo swelda mama msibulo ailo tagaya titi ane dware. So when you are practicing mindfulness meditation, as explained earlier, you will be able to understand clearly the physical and mental phenomena, and that will help us to start getting rid of the Sakkaya Ditthi. You cannot do it right away, but it will gradually help us to understand there's no such thing as I or mind. There's only two phenomena that are interacting each other, which is a physical and mental phenomenon. And gradually, as we practice and understand this insight, it will help us to eliminate the Sakkaya Ditthi at the end. I look at it, Anna be now, Sabido, Dividan Yari, Boamalo, to a John Jody, Tilame, a John Lunesura, Jonan Diari Sura, Baduma Labido, Pandena Blodam Sibu, to Bule Gan Alioza, Kanakuri, Plan Pidabe, Jonan Diari, Pidavelo, John Jule, the Ariane Samado, Pibia de Milame. Ariane below Ulia Bianya, Benganya, Bianya, Side. Ubadranya, Sinzin, Pibido, now song, Jonan Choyan, Yadwa, Yen, Ala, Taka Deti, Baby da Pidwa, Toda Badi Menyan, Yanine. So if you continue this mindfulness meditation practice, and then you'll gain next level of insight, which is the understanding of
cause and effect. So you'll understand by then that there's no one who has created anything in this universe. It is just a matter of cause and effect. And then the next level up, you can also gain insight when you continue in practice, and you will see that things are changing all the time. And it just coming and going, it just appears and disappears. Then you can continue in practice and you'll gain some other higher level of insight during the mindfulness meditation. And sooner or later, eventually, you'll gain the ultimate insight, where you will see that there is the end of the physical and mental phenomena. That is where you gain the first stage of enlightenment, known as Sotapatti. အဲ့ဒီသောတာပန်ဖြစ်သွားလို့ရှင်တက္ကရာတိပယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲ့လိုဖြစ်ဖို့ရာအတွက်မြတ်စွာဘုရားကတတိနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ဟာတတိပ္ပံတရားကိုပွားများပါလို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူတယ်အဲ့ဒါဘုသူ့ကိုအကြောင်းပြုမိန့်လာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကဗြဟ္မာကြီးတယောက်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဟောတော်မူပါတယ် So that's how Buddha has taught us that when you practice the mindfulness meditation, and if you follow the instructions and practice diligently, and sooner or later you'll achieve the first stage of enlightenment, which is Sotapatti. So that's what Buddha had explained, and the reason he had explained this is because of one of the Brahma that he met during his lifetime. ဗြဟ္မာကြီးတယောက်ကသူဗြဟ္မာပြည်ရောက်တဲ့အခါတော့ဗြဟ္မာတွေကသူကစားကြလည်းမတော်ဘူးပီတိနဲ့နေတယ်သက်တမ်းကလည်းပဲကဘာပေါင်း9000-6000အသက်ရှိတယ်ကိုယ်အောင်ကိုယ်ကလည်းသွားနိုင်တယ်ဆိုတော့သူတို့ကအတော်ချမ်းသာတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဗြဟ္မာကြီးကတိစ္ဆာန်တွေလူတွေနတ်တွေကြည့်လိုက်တဲ့အခါတော့သူတို့အတော်ဆင်းရဲကြတာပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေတို့လိုဗြဟ္မာကြီးလာဖြစ်တော့သိကောင်းပါပဲအဲ့လိုဟာဗြဟ္မာကြီးဖြစ်လာဖို့ဟာလည်းပဲကာမရာဂကိုဇန်တမာနိနဲ့ပယ်မှဖြစ်မှာပဲအဲ့ဒီအကြောင်းကိုရှင်ဂေါတမဆိုတဲ့ကိုတော့သိမှစီးပါလေလားငါသွားပြီးတော့ရှောင်းမှပဲဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုမြတ်စွာဘုရားရှင်ဝလန်စုထေဦးမိလောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာရှင်ဝနှံကြီးလှုပ်ပြီးတော့ရေးကြည့်သလိုကောင်းမှလောင်နေတဲ့မိကိုနှုံပြီးတော့ညှိမ့်ပြီးတော့ဆေးကုဖို့ရေးကြည့်လို့အားလုံးသောတတ္တဝါတွေဟာလည်းပဲတပိတော်တို့လိုဗြဟ္မာကြီးတွေဖြစ်လာအောင်ကာမရာဂတွေကိုဇာနဲ့ပယ်ဖို့ရာအရေးအကြီးဆုံးဖြစ်ပါတယ်ဘုရားလို့သာစွာဘုရားကိုရှောက်တယ် So when Buddha met that Brahma, and Brahma, because he is a Brahma and he doesn't need to eat anything, and he can live for 50 to 60,000 years, and he can just enjoy his piti or rapture. So when he looked at the human and animals' life, he realized that they are suffering, and because of that vision, he said, or he thought that he had eliminated the craving by doing the absorption. So that's what he knows. And when he met Buddha or Gautama, and he was wondering, maybe the Gautama didn't know about these things, and so he explained to Gautama that that's what he did and that's how he lived. And so the other people, like human, animal, should be practicing like him. So what Siara explained earlier is whenever there's someone who has a arrow in the chest or even the head is on fire, they need to make sure that they need the medical attention. So likewise, all these living beings who hasn't been or who haven't been a Brahma yet
should practice like him. So that's what he explained to Buddha. အဲ့ဒီဗမာကြီးကလည်းပဲတတ္တဝါတွေတနာလို့ပါပဲဟုတ်တယ်တိရစ္ဆာန်တတ္တဝါတွေကိုလူဝနေကြည့်ရင်တိရစ္ဆာန်တွေကတနာစရာကောင်းတယ်လူလက်ထဲမှာနေတဲ့တတ္တဝါတွေကြောင့်လည်းလူတွေပြုတဲ့ဒါခံရတယ်တောထဲမှာနေတဲ့တတ္တဝါတွေကြောင့်လည်းပဲနိုင်ငံသားလောကဆိုတော့နိုင်ငံတတ္တဝါတွေကလိုက်ပြီးတော့သားကြတယ်ဒါမှမလို့အဲ့ဒီဒိဋ္ဌံတတ္တဝါတွေကလည်းတနာစရာကောင်းတယ်တဲ့ So what Brahma explained to Buddha is because of his compassion, when he looked at the other living beings, they are suffering. Like if you look at the animal, when they are living together with human beings, most of them are killed. And likewise, even if the animal is free to live in the bush or forest, they are part of the food chain. So that's what he explained to Buddha, that I want to help them, and they should be practicing like me. နောက်ပြီးတော့လူတွေကိုလည်းပဲနတ်ဘဝကကြည့်ရတဲ့အခါတော့လူတွေလည်းတနာစရာကောင်းတာပဲလူတွေလည်းပထမဆုံးပြိတ္တန်နေတဲ့အခါမှာမိဘထဲမှာ6လ10လအောင်ရတယ်အဲ့ဒီဒုက္ခလည်းအတော်ကြီးတယ်အဲ့လိုနဲ့ဝေဘွားလာပြီးတဲ့နောက်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြီးလာတယ်ကြီးတယ်လို့ပြောတာတကယ်တော့အိုးလာတာနော်လူတွေကကြီးလာပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းအိုးလာတယ်အိုးပြီးတော့နာကြတယ်နာပြီးတော့သေးကုန်လာတယ်ဒါမှမဟုတ်လူဝဆိုတာလည်းပဲပရိသန်တွေအိုးနာသေးတယ်မလွတ်နိုင်ဘူးဟောနတ်တွေကတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးပရိသန်တွေတော့လည်းနတ်သားနတ်သမီးပြုံးနေသွားပြီးတော့နတ်သားဆိုရင်အသက်20ရွယ်နတ်သမီးဆိုရင်16နှစ်ရွယ်ပြုံးနေသွားဖြစ်တာနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီနတ်တွေကနတ်အိုနာမည်မရှိဘူးအကုန်လုံးအသက်20ရွယ်နဲ့16နှစ်ရွယ်ကြီးအကုန်အမြဲတမ်းနှုတ်ပြုံနေကြတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီနတ်ပြည်မှာဆိုရင်ယောဂပြားတွေမရှိဘူး MAS တို့ AIDS တို့မရှိဘူးဟောနောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကယောဂမရှိတော့ခုနရေးစေပါလေကုသရာလည်းမလိုတော့ဘူးဟောနောက်အိုခြင်းမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘိုးဘွားကိစ္စလည်းထားရမလိုတော့ဘူးပေါ့နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီနတ်တွေကတေတော့တည်သေးတယ်ဒါမှမလို့နတ်နေနေနဲ့ကြည့်လိုက်ရင်လူတွေဟာအတော်တန်းစရာကောင်းတယ်လို့ဓမ္မကြီးကထင်တယ် And Brahma continued to discuss that even when he looked at the angel place where usually they're supposed to be enjoying the life in the angel's place, but they're not really happy there, according to Brahma, because although the angel can be born suddenly as a 16 years old body, something like he's teleported to the angel's place, and they never old, they never had a disease like MAS or AIDS, and because they never get old, they don't need a aged care or places like that, and they don't need to see medical attention, but at the end they still die. So that's what Brahma said. Look at the angels, they should be practicing like what I did to become Brahma. ဗမာကြီးကကြည့်တဲ့အခါတော့နတ်တွေလည်းသနာစရာကောင်းတယ်နတ်တွေကတချို့နတ်တွေကခိတ္တပရောတိလာအပျော်လွန်ပြီးတော့အာဟာရတစ်ထပ်လောက်မစားရရင်သေရောဟောသူတို့ရဲ့ဘာစကာဝမ်းကြီးကသိအားကောင်းတာဟုတ်အပျော်တွေလွန်ပြီးတော့အာဟာရနာဩဇာတစ်ဆက်လောက်မစားရရင်အဲ့ဒီဘာစကာဝမ်းကြီးကတကိုယ်လုံးလောင်းလိုက်ရောအဲ့ဒီနတ်သေးသွားရောဒါလေးကြောင့်လည်းချိုးနတ်ဒ
ဒေါသဖြစ်လာရင်ဒေါသလည်းဖြစ်လာရောဒေါသမီလောင်ပြီးတော့သေသွားပြန်ရောအဲ့တော့နတ်ပြည်မှာမကောင်းတာတွေလည်းရှိသေးတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီနတ်တွေဟာဒေါသကြောင့်သေခုနပြောတဲ့အပျော်လွန်လို့သေအဲ့လိုသေနေကြတယ်သူတို့အာယုံ၅ပါးတရားတွေကိုအကောင်းထင်ပြီးတော့လိုက်စားနေကြတယ်ဆိုပြီးတော့ဗြဟ္မာကြီးကသူတို့ကိုမြင်တော့လည်းသနာတယ် And also that if you are an angel, there's a weakness, and Brahma knows about it. And what that weakness is, if an angel missed to eat one meal, because of their body's structure, they couldn't survive. They just die as soon as you miss one meal. So sometimes what happened is they were enjoying parties or something like that, and then they forgot to eat, and then that's when they die. And also the angel has another weakness. When they are very angry and they couldn't stand their own anger, and then they'll die as well. So as you can see, although it looks like the angel is a good place, and they have their own weakness. So, and then the Brahma knew about it, so he was very passionate and trying to help the angels as well. အဲ့တော့ဗြဟ္မာကြီးကလူတွေတိစ္ဆာန်တွေလူတွေနတ်တွေသူတို့ကိုတနာတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့လည်းတို့လိုဗြဟ္မာကြီးတွေဖြစ်လာရင်ကောင်းပါပဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကိုမြတ်စွာဘုရားလင်လောကလှန်စုထေဦးမိလောင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာငါလှန်ကြီးကိုနှုတ်ပြီးတော့ဆေးဥဖို့ရေးသလိုခေါင်းမလောင်တဲ့မိကိုစိတ်ဆေးလောင်တဲ့မိကိုညှိမ့်ပြီးတော့ဆေးဥဖို့ရေးသလိုအားလုံးသောတ attva တွေလည်းတပိတော်လိုဗြဟ္မာကြီးတွေဖြစ်အောင်ကာမရာဂတွေကိုဇာနဲ့ပဲဖို့ရာအရေးပြပါတယ်ဘုရားလို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်တော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဗြဟ္မာကြီးကိုတနာသွားတယ်တဲ့ So when Brahma was talking to Buddha and tried to explain his way of becoming a Brahma, and he was telling the Buddha that all of these other living beings like human, angel, and animal should be doing the practice in terms of trying to eliminate the craving and try to practice the absorption meditation, just like whoever had the arrow in the chest or the fire on his head need to seek attention immediately. So that's what Brahma is trying to tell Buddha, that with his compassion that they should be practicing as what he did. But Buddha, as you understand, is actually looking at the Brahma and feeling very pity, because Brahma didn't understand what's actually happening. ကာမရာဂတွေကိုဇာနဲ့ပဲတယ်ဆိုတာသူကအဖိုက်တနာပဲတာသူကဗြဟ္မဘဝလောက်တော့အဲ့ဒီကာမရာဂတွေကိုပဲနိုင်လို့ရှိရင်ဘဝလောက်တော့သူကကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရမယ်အဲ့ဒီကလည်းအကြာတော့အကြာကြီးပေါ့လေကဘာပေါင်း5000 6000အသက်ရှိတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီဗြဟ္မာလည်းပဲဇံက5000 6000အဆက်ကုန်ပြီးတဲ့အခါကျရင်သူကကုသိုလ်ကုန်သွားပြီးတော့အကုသိုလ်အလည်ပေးပြီးအပယ်လေးပါးကိုကြာနိုင်နေတယ်ပုဇဉ်ဘွားဗြဟ္မာဆိုလို့ရှိရင်စိတ်မချဘူးဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားကတဏှိယောကြီးအမတော်သာမနောအမတ်တွေသက်ကာယဒိဋ္ဌိပရဏာယသောဘတုပြိပတိဗြဟ္မာကြီးတဲ့သင်ပြောတဲ့ကာမရာဂတွေကိုဇန်နဲ့ပယ်ဝင်တော့ဗမာတဝက်လောက်ပါချမ်းသာမှာသေရင်အပယ်လေးကိုကြာနိုင်နေတယ်တဲ့ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒါနဲ့စာလို့ရှိရင်အကုသိုလ်ခုနပြောတဲ့သက်ကာဒိဋ္ဌိကိုအပြတ်ပယ်နိုင်တဲ့သောတာပတ္တိမဉ္ဇဉ်ကိုရအောင်အားထုတ်ဖို့လိုအပ်တယ်သောတာပန်ဖြစ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှင်တော့
Bebawama, a belebam jado, or Chananda, Pitlabi, Dandalea, Yaida, Labilo, that's what hold on, Mare. So the Buddha explained to Brahma, because obviously the Brahma didn't understand about Sakaya deity and how to eliminate that wrong view. So Buddha said to Brahma that although you can live for many ages according to your life, at the end of that period you're gonna use all your good deeds, and there'll be a time when your bad deeds will come into play, and as soon as they come out, and you'll go to hell again. So Buddha explained that you need to eliminate the Sakaya deity. Only with that practice, by eliminating the Sakaya deity, you'll become a first stage of enlightened person, which is Sotapatti, and that's the guarantee. When you become Sotapan, then you'll be free from these suffering that you've been going through all along in your many life cycles. So that's how you can achieve the happiness and the ultimate peace. So that's what Buddha explains. So it's very important for us to eliminate the Sakaya deity. Dana Dila Tamata Kuduriha Logi Kudo Kore Logi Kudo Sola Kedalongo Nolayan a change out door Bodanoa Bidoro Yejigo Bian Jade Hello Ave Logi Kudo Dana Dila Bauna Kuduria Saint out of Brahma Priti Yaunai Mare Damalo Saint Gondwale Karo Agudo let baby a believer Jadwa Naimare, Damro Sia Bolia, the Gaya deity, Mabea de Lucien, Lubuama, the Jamani Pibadi, Nabuama, the Jamani Pibadi, Jamabuama, the Mamani Pibadi, the Gaya deity, Damabella Lucien, a believer, Muna Nebulo, Aluna Boculia, Hojada Mare. So when you practice dana, the charity or giving, sila, morality practice, and samatha, which is the tranquility meditation practice, these are good deeds, but they are only known as the loki kudo, which is an ordinary kind of merits. It is not permanent. So, for example, if you throw a rock up the air, and doesn't matter how high it goes, it will eventually come back, fall down. So that's the same as Buddha explained, that if you are a human and you could be the king of the universe, and if you are an angel, you could be the king of the angel place, and if you are a Brahma, you could be a king of the Brahma. But whatever it means at the end of that life, according to your good deeds and bad deeds, the good deeds will take their turn and take you to the hell. So that's why Buddha explained that it is not good enough just by doing charity, morality, and tranquility meditation. Lubua Yadeka, Jenwa Lansu, Table in the Boa, Jenwa Nani, no Milo, Segubo Yezelu, how malon that Mew, name your Segubo Yezelu. Alone on the Wadi Dwet, Wally the Cool Yadekama, Tekaya Titi Bebo Loba, a Jejidum well, Yaza, Jenai Suda, Languda, Lenzwa, Noye, Bedindi. How night laws were Migo le, Swagin, Lingly. Tekaya ma, Swelanya, Tin Lamnandwa, Belendilo,
So that's why Buddha had taught us that we need to make sure that we are going to eliminate the Sakkaya deity. First of all, we need to understand that what it means by Sakkaya and deity. And then you try to practice the mindfulness meditation to be able to be free from Sakkaya deity. Just like the other example where the person had an arrow in the chest or his head is on fire. So this is the most important task for us to practice mindfulness meditation, and it will help us to eliminate the Sakkaya deity. Chanda Jabase.